Karbi Anglong arlo langsun kejui kelang adim mate picnic spot along along dopik. Laso angbong pen nongnam kachethangklong pulote Langvoku langsun ta isi lo. Ihin ke inglong ingnam karthat lirsengsang, ihin anat ke chekkai pho kumdirdar. Ihin anat ke inglong angsong pen lang nangkeklo, lang apunsir lokbong. Labangso alangsun Karbi Anglong, Assam pu anchot kalisi, Nagaland, Mizoram, Meghalaya pen kechenglok North East angkang arlo prekjam prekjam ahavar arat atum kejui kelang aning kacheparong aphan kevang arnivang ta honjeng hinglok asonsi thekponlong. Bonta eson kemanghu meme alam abangke labangso Langvoku langsun adung amat Forest Department atum keraikom a-ingnam along angtan alongri pen kevang amonit thengpi thengphrang kepanohoksi joijoi pen hem kachekimpo abirta longsi bangso alam api alo kepatiniji aphan Paipai niphai krepho arni pherangke klembang atum chepengsi adim aklong paledamlo. Lahenlo Khonbamon DCRF arlo aron ripin pen thengpi thengphrang ingnam parusi sok, nempo, phelo, birik, hipi lapen ason ason ahan ke-e karche amohorlo. Pherangke atum kahumri dam ahut haladak maduta kavedet ajok konat pensi kevang ma lapen konat ajakong pensi Forest Department atum keraikom alongle along hem kachekim rit kacheklem longpop ma klardak alam patini pon thekthedetlo. Bonta angkrak pen birta kelong ateng ke Chakma amonit Arunachal alongri pen ningkan phli pho aphrang vangsi bangso asai keklem alanglitum along Karbi amonit atum ta thedung kacherapdun do puta birta longpon. Lasi komat abangphusi angtan alongri pen kevang amonit aphan forest atum keraikom alongle theklor pile kahodai kok ma rat ahongjai along kevangji aphan tarlip ponbomlo. Kedamtang Thangthang achiklo Jilangso along aron ripin pen forest alongle along kedo pu ajoine forest asaikhi atum Karbi arong tharle damlo. Tangte non Langvoku langsun adung amat raikom saikhi mate ingnam raikom asaikhi atum keraikom alongle along lata angtan alongri pen kevang amonit si hem kachekim thengpi thengphrang kapanohok pu ingnam raikom asaikhi atum theklongledet ma? Mate theklonglor chinilor aphi ta ketheklongle chekrongdetpo ma? Lahenlo non apor forest asaikhi atum aphan thedung akarju. News report, Karbi Anglong Live.